Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda sileceklerle ilgili kısaca bir bilgilendirme yapmak istedim. Sileceklerde silme arızası, camı düzgün silememe veya silerken gacırt gucurttu sesler yapması veya camda su birikmesi, silerken böyle perdeli cama vurarak silmesi. Daha sonra işte sileceği sıfır değişirsiniz. Yani 1-2 ay içerisinde sileceğin bozulması. Burada hani sileceklerden ne gibi bir sorun olabilir veya bir sorun var mı? Özellikle ses yapması arkadaşlar. Özellikle ses yapması. Arkadaşlar sileceğinizin şu sizin kolda yani silecek kollarında mutlaka bir eğrilik vardır. Buna dikkat edelim. Gözden kaçan bir durum olabilir. Onunla ilgili de hatta bilgimiz şu şekilde. Burada işlem yaparken de hatta bir dakika şurayı şöyle bir el attım sileyim diye. Şimdi arkadaşlar zaten sileceği sökmeyi halledersiniz. Bakın bunu açtınız ya. Şöyle ben size bunu alttan şöyle bir göstereyim. Şunu bir düşüreyim. Videoyu kapatmak istemiyorum. Aman cama hızlı bırakmayın. Bakın. Şu cama bunu koydunuz ya. Bakın tam yapışıyor. Bakın oradan da tam yapışıyor. Silecek cama düz basacak arkadaşlar. Eğer bu silecek kolu cama düzgün basmıyorsa kesinlikle bakın burası bir değilse, bu aşağıdan da düzgün değilse kesinlikle silecekleriniz düzgün çalışmaz. Camı düzgün silmez. Camda sürekli silecekler ses yapar. Sesli çalışır. Aynı onu da sökmeye gerek yok. Zaten sizin anladığınızı düşünüyorum. Şu ayaklar cama düz basacak. Yani cama tam yapışacak. Böyle kanırtılı yani onu da şöyle göstereyim mesela biraz esnedim bakın. Şu anda kafası basıyor bakıyor musunuz? Bu silecek düzgün basmaz veya şunu silecekte bir esneme bükülme varsa şu bir ayağa şöyle baktığınızda alttan bakıyorsunuz ya arkadaşlar. Şuradan alttan şöyle bakıyorsunuz ya. O düz basacak. Bir taraf şöyle çaplı duruyorsa sileceğiniz burada perde yapmaya başlar. Acayip çok tuhaf silecek sesleri de duyabilirsiniz. Çok dengesiz silecek sesleri de duyabilirsiniz. Silecekleriniz de çok kısa içerisinde bozulur. Aklınızda bulunsun. Kısaca bir bilgilendirmek istedim. Şöyle takıyoruz, yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.